Hola, mi nombre es Daniel Muñoz Astete. Hoy voy a hablar sobre el tema de la auscultación pulmonar. Y bueno, para hablar de este tema lo vamos a realizar a nivel del tórax, donde vamos a considerar que el paciente tenemos que ponerlo en una posición sedente, donde el paciente es sugerible que no apoye sobre una base los pies, sino que pendan en el aire. Además de que las manos las lleve hacia las rodillas. ¿Por qué? Lleva la mano a la rodilla, por favor. Retorne y nuevamente. Ya, como vemos, tenemos anatómicamente dos huesos donde van a ser las escápulas. Cuando ya el paciente llevó la mano hacia las rodillas, va a realizar lo que es una protracción de escápulas, donde nos va a dar un mayor espacio para poder evaluar al paciente. Entonces, gracias a esto, vamos a realizar, ¿no?, una buena evaluación. Entonces, también es válido que el paciente lleve las manos hacia los hombros opuestos, cruzándolas. Por favor, las dos manos así. Muy bien, también lleva la escápula si es a la parte anterior, ¿no?, realizando también una protracción. Lleva la mano a la rodilla, por favor. Muy bien, entonces vamos a ver, nos vamos a ayudar de una herramienta que se llama el estetoscopio, donde nos va a ayudar para poder escuchar los sonidos. Entonces, vamos a poder ver que tenemos dos puntos. Tenemos los puntos paravertebrales, donde son líneas paralelas, ¿no?, que están comprendidos por un hemitórax y otro hemitórax, ¿no?, que están a lo largo, ¿no? Y también vamos a poder tener el punto que es la base pulmonar, ¿no?, donde también vamos a realizar lo que son auscultaciones, ¿no? Entonces vamos a proceder y vamos a pedir al paciente, ¿no?, que él haga respiraciones a lo largo de toda esta evaluación y vamos a darle pequeñas pausas para que él pueda descansar. Por favor, realice una respiración honda, por favor, por la boca. Bien, eso es lo que va a realizar el paciente. Entonces vamos a poder evaluar, ¿no?, a lo largo de esto con la ayuda de estos puntos que he marcado como referencia, donde vamos a poder realizarlos como guía. Vamos a poder ayudarnos de ellos como guía. Entonces, y lo vamos a hacer de una manera como formando zetas, de una manera contralateral. ¿Por qué? Porque vamos a, por ejemplo, en esta parte que está a nivel de ápices, ¿no?, vamos a poder llevarlo así. Ocultamos acá y luego lo llevamos acá, inmediatamente. ¿Para qué? Para poder comparar que tengan el mismo sonido pulmonar. Entonces, igual acá en este espacio escápulo vertebral, ¿no?, porque está entre la escápula y está entre la columna vertebral. Entonces, igual por aquí, en la base pulmonar, vamos a hacerlo así, de manera contralateral, y así vamos a ir evaluando, ¿no? Entonces, como vemos, la respiración por la boca es importante. ¿Por qué? Porque el volumen de estos sonidos son bajos, pero vamos a poder, con la ayuda de la respiración por la boca, vamos a ver que va a aumentar el sonido. Muy bien, entonces vamos a también saber que como resultados fisiológicos en esta ocultación vamos a tener resultados como murmullo vesicular, donde vamos a encontrar los ruidos patológicos, vamos a poder escuchar eso con este aparato, ¿no?, donde también vamos a percibir también los sonidos de sibilancia, donde se dan en las vías de menor calibre. También vamos a ver que tenemos los sonidos roncos, que los sonidos roncos son aquellos que se dan en las vías de alto calibre, y también tenemos los sonidos crepitantes, ¿sí?, que estos sonidos se van a dar a nivel alveolar, que son como sonidos al pisar nieve, ¿no?, que son patológicos también. Y entonces vamos a encontrar como un resultado más eh, los roces pleuríticos, donde vamos a ver que va a ser el roce de los dos pleuras y va a tener un sonido como dos tiras de cuero frotándose. Muy bien, eso sería todo. Muchísimas gracias.